Uv, ih hnoi zorngh guaax. Faaux mangc gaax yie zuangx wuov deix laiv. Mv zungh maaih zunv biouv naaiv se ndie deix, nzaaux sin ndie. Cuotv biangh daaih se yangh yangh nyei. Hitv biangh kuv jiex nyanc naaiv kuv maaih biouv aqv. Naaiv ndorm deix se laih maeng. Zuangx duqv yietc nzong dorn laih maeng. Mbuo muoz-doic zeiz heuc zoux laih maeng. Aengx ndau deix se fang laan aqv. Ih hnoi zorngh lungh opv huaav wuov. Kungx yie mbuo naaiv se taux 3 độ. Mv zungh se jiex biouv, jiex biouv jiex jangx zuangx. Aengx ndau siqv siqv mv zungh, naaiv mv zungh miev se qiex orv miev. Dorh daaih zorpc zunv qiex orv zouv daaih se kuv mv zungh aqv. Naaiv ninh normh cuotv cuotv biangh naaiv. Mv zungh se qiex orv miev oc. Mv zungh se houc maah mv zungh aqv. Mv zungh se ndie, mienh heuc zoux hiuv fun nduaih nor wuov. Maiv hiuv duqv mbuo muoz-doic se heuc haaix nyungc. Guanh se yie mbuo naaiv se heuc zoux hiuv fun nduaih. Naaiv dongh mv zungh naaiv. Mv zungh se lih dorngc. Aav lamh deix cuotv biangh aqv. Taux tin hnoi jiex liuz hnyangx se cuotv biangh mv zungh aqv. Zuangx gorngv deix laih mv benx. Zuangx duqv naaiv jiex zungh hnangv guanh maiv benx. Ndau gaic daaih. Mv dangh lungh maiv duqv mbiungc daaih kungx opv hnangv. Maaih wuom fuqv. Naaiv mv zungh se hlauv, zungh se hlauv. Hlauv nyei mbaeqc kuv hlang se. Yie mbuo naaiv se heuc zoux hlauv nor, mv zungh aqv. Naaiv yie mingh ndau guai nzueic deix. Mbuo hnyangx yiem mbuo naaiv gitv mbuonx daaih se hlauv daic nzengc. Ih hnyangx za'gengh cuotv deix mbaeqc daaih, maiv gaengh nangc hlo. Ndau wuov ndau maaih norm biouv nor, siqv siqv nyei wuov. Zungv se maiv hiuv duqv nyungc biouv, norm biouv naaiv. Faaux gaax qaqv ndeic. Naaiv maaih zungh hlauv. I zungh. Biangh nzueic. Mv zungh se hieh tau yie mbuo zuangx daaih. Naaiv a'cangv yie se faaux zungh ndiangx mingh gaeqv. Naaiv gaeqv duqv deix i jiex diuh zaangh. Gaeqv nzuonx mingh buov zorngh daaih. Naaiv gaeqv nzuonx naaiv nyei. Dorh nzuonx naaiv. An za'dauh, aengx faaux camv mangc gaax. Mv zungh se guei biouv biauv-gauh. Zungv biangh aqv. Đấy, nét chưa? Cuotv qiex norm biangh nyei. Naaiv nor naaiv. Nét taux gaax. Mv zungh se heuc zoux biouv-gauh. Nor se biouv-gauh biangh. Mbuo muoz-doic heuc haaix nyungc? Mv zungh se ganh zeiz waac heuc zoux gei qitv nor wuov. Mbuo mienh waac se normh nziaaux. Ninh nyei normh se dorh daaih biou duqv banh nzuov, nzuov ndaauv. Qiex hnyangx qiex zipv qiex weic se mbuo dorh daaih biou wuov. Mv zungh se normh nziaaux. Liouh zanc taux dinh hnoi qiex hnyangx se nongc normh. Gaeqv normh daaih biou nzuov. Mv zungh se gamh qiex, gamh qiex dorn. Cuotv qiex norm mbaeqc. Da'guaih maaih zungh ziex biouv naaic. Wuov zungh biangh nzueic gorngv. Duqv nzuonx aqv. Naaiv se yie mbuo nyei laangz oc, yietc norm norm biauv hnangv nor deix faix faix nyei hnangv. Nzuonx aqv. Aengx zorqv ndau norm biangh daaih mangc gaax. Biouv-gauh biangh. Lamh deix taux qiex hnyangx aqv. Qiex hnyangx se biouv-gauh biangh nqoi.